Yolu boyunca almaşuv. Cenkâverler tarafından esir etilgen 87 insannı ukrain mahkemelerinde maküm etilgen 309 cinayetçige. Bu Minskte keçirilgen nevbetteki körüşüvde ukrain tarafınıñ seslendirgen teklifidir. Anda Donbass vaziyetiniñ bir nizamğa ketirilmesi boyunca üç taraflama kontakt gruppası çalışa. Ukrain tarafı er kesni er keske almaşuvı boyunca añlaşıp olamayıp, bu teklifni etti. Evel Skype konferentsiyası şeklinde havfsızlıq meseleleri boyunca gruppanıñ toplaşuvı olıp keçti. Ukraina Rusiyeni ve Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ ayrı rayonlarını özüne ateş toqtatuvı boyunca alğan mecburiyetlerini yerine ketirmege çağırdı.